Demokratie braucht Institutiounen an Organisatiounen, fir ze funktionéieren. D'Politik muss dee ganze Spektrum vun Iwwerzeegungen ofdecken. Dofir ginn et ënnerschiddlech Parteien an esou steet et och an eiser Verfassung. D'CSV, wéi déi aner Parteien och, besteet aus Memberen an aus de gewielte Mandatairen op lokalem, nationalen an europäeschem Niveau. Déi Mandataire kommen um Nationalkongress zesummen, fir prinzipiell Decisiounen ze huelen, déi dann vun deene Gewielten a politesch Aktiounen iwwersat ginn. Regelméisseg, esou wéi dat dëst Joer de Fall ass, gëtt och d'Spëtzt vun der Partei erneiert. Deen nächste Kongress steet virun der Dier, den 19 Mäerz sinn d'Parteimemberen an der Maison du Savoir vun der Uni um Belval zesummen an do gëtt dann e wichtege Reformprozess ofgeschloss. Csv huet sech nei Opgestallt, d'Statute si reforméiert ginn, de Grondsazprogramm ass iwwerschafft ginn, d'Participatioun an d'Kommunikatioun, no banne mat de Memberen an no bausse mat de Bierger, ass verbessert ginn. De politesche Prozess soll net méi vun uewen no ënnen, mee vun ënnen no uewen, also direkt vun der Basis hier, fonctionnéieren. D'Membere ginn elo méi staark mat agebonnen an d'Décisiounsprozesser si méi oppen, méi participativ. Och steet den Dialog mam Bierger am Zentrum vun eiser politescher Aarbecht, well nëmme wann een dem Bierger nolauschtert a seng Suergen a Meenungen eescht hëlt, kann een eng erfollegräich Politik maachen. Den Dialog no bannen an no bausse féiere mer op Basis vun de gemeinsamen Iwwerzeegungen, déi d'CSV ausmaachen. Et sinn d'Wäerter, déi fir eis all wichteg sinn, an si sinn am Grondsazprogramm festgehalen. Dee Programm gouf ënnert der Leedung vum Françoise Hetto a vum Serge Wilmes iwwerschafft. Iwwert déi nei Versioun wäert um Kongress diskutéiert, argumentéiert ginn an dono ofgestëmmt. Eis Wäerter awer, déi bleiwe selbstverständlech déi selwecht, Solidaritéit, Respekt, Soliditéit, Asaz fir de Wuel vun der Allgemengheet. Fir d'CSV steet nämlech de Mënsch am Mëttelpunkt vun der Politik. A vun där Basis aus ginn eis politesch Aktiounen dann dirigéiert. Dat ass och d'Richtung, déi déi 3 CSV-Deputéierten zu Bréissel an zu Stroossbuerg huelen. Nieft dem Vott iwwer de Grondsazprogramm wielt de Kongress awer och eng nei Parteispëtz, mat virop dem Parteipresident, dem Marc Spautz, deen souzesoen de Chef d'orchestre ass. A wéi an der Musek muss hien an der Partei dofir suergen, datt et keng falsch Tëschentéin am Concert ginn an datt och d'Solisten sech un d'Partitur halen. Hei suergt also heen fir d'Harmonie an deem Ganzen, a wéi et am Orchester och soll sinn, mussen d'Rollen kloer verdeelt ginn. Deen deen Gei spillt, léisst d'Fanger vun der Trompett a vun der Tromm, mee allegueren zesumme musse mer déi gemeinsam Partitur respektéieren an op den Dirigent, de Spautze Marc, lauschteren. Csv wäert no dësem Kongress gutt opgestallt sinn fir déi nächst Erausfuerderungen. An der Chamber gëtt weider eng konstruktiv Oppositiounspolitik gemaach. Wësst Der, bei dee Feeler, déi eis Regierung mécht, ass et jo wichteg, datt konkret Verbesserunge fir d'Bierger proposéiert ginn an datt d'Bierger och verstinn, datt déi CSV-Alternative fäeg sinn, fir d'Saachen ze änneren. Mat deene staarke Kandidaten, déi eis wäerte bei deenen nächste Wahlen, déi kommunal, déi national, déi europäesch, vertrieden, kënne mer dann déi Ideeën och an d'Praxis ëmsetzen. Mär wëssen, fir wat mer stinn, a mir wëssen, wat mer fir Lëtzebuerg an seng Bierger erreeche wëllen, trei nom Motto vun eisem Grondsazprogramm, Jidder Eenzelnen zielt.